Усалданнар үгө белемненелер республика орду хачыстыбалах бурдугу үннеринен уна тарганынын жырыктанар кайыстыулартан эки улахан кайыстуу усалданылуу көрүлөлер. Дөпсүндагы района фонна батагайдагы бетте агыр кайыстыбалар хисеметин растаганы уйнуттан сагалабыттырам. Быйылгы булаңга 225 тонна растаныктагыттын күнбүгүн 105 тонна таан бүтен белем болду. Бетте агра хайста билгы хытын семетин растан тигнетчи вели сылжар. Билиңи тургунан 5 тонна покровска эбиз элитный семе растанан садар. Оны тахнан каңласка 30 тонна ыхы семетин берем нехтахтар. Быйыл кайса буланнан супер элита 10 тонна туймада селехнеи, сака серин семелери терилтеттен 10 на енис хаттан покровска эбиз элан семелерин саңардынар буланнахтар. Быйыл 510 да азаттак. 10 тонна 5 тега ешмен бар, 10 на 200 бен Туймада селегне, вона 205 чага тох, Алиос Покровск. Антон Сулата 300 гаттан тақса серге бұрды күхар дүпсіні хелегері үлілей қамсыларыр. Димитрий Ларионов қайыстыбада ағығы нағыз тонна әбейхи, ол егер 15 тонна супер элитаны атылыр сұрықтақ, итеніне 30 тонна элита селегінеге 5 тонна жәхмені растан алырыр. Емебет сұрығар, бандық кетті, атын сені приміз кейдіғана Кистан уламмат, төттөрү бурагаммат, кистан катылаан. Эбетер онно сүрө ахар батагана үстөн катылаанмат. Манны качествотулар, холобор. Сема тубу тук боламмат, семебет рахыгар кайыбы. Касада тогустан чай диагыска дылыйда дейді. Бүтін республиканы хи семетен качен олар манны кулахан кайыстыва сүрін кыхалкатынан бүрдүгө каханар ысклаата болар. Маныйха Салаячы Дмитрий Васильевич санаатын манны күлестер. Склапы дейге семенен бұсы ғамыд, қайламыд, тұғынан сұрт семені құты бұд. Итінне төбі ғамия жүгінеті де стандартты үддіан көйіне петтеспет тұйтыған дебі бұл үждіңі бауғанетті таққатан етінді кетті ебет. Оны перспективе төбі ғамыға бұл именно специализированы сұртығы қағыстығы склад тұтуы үбіне қатшының көмірілері өте олына дембағаған алақ бұд. Улуска быйыл 205 тонна семе ырастыгын белемден ектеах боллагына, ол үнү саңатыттан сагаланма түрөтүмүгүнөн 205 тонна ырастанан белем. Мантан 205 тонна улус да сөттүгөр аны тахынан улус эхнеага семе кайыстылыгар атланыктаах. Ольга Шапилева, Николай Иванов, Саха телевидениеде Усалдан.